Weru FM ni gwatanirite na kambuni yo kinyaniria ni Safaricom kiri gukenanira na customer bayo gikenone kiao kia Safaricom sambaza furani rugendo rura bambiritie ntere chemutindwa gweta ntere chia makutano bakurukira kianjai muriri ntere cha Kangeta maili 3 na kurikiria muchine jwa maua nibajukite kanya gaka tegukenera kindi kwithiro bakithomithia mwingi na kubatara batikaiyero gukurukira thimu na kinya na mbere bombikia kwithirwa bagitumira kuringa ripoti kenda kuthitanga amba baba. Muthenya jwanarua kambuni ya Weru FM na Weru TV ni gwatanite na kambuni ya kinyaniria Safaricom kiri gwitithia na mbere mubango jwa kunenkania ikeno kagita kakathigunku ala bambiritie thokone agakoromone kugwata njira ya makutano kianjae murire Kangeta maili 3 gutonya taunini ya Maua ala gukarine yowanka wamwe na mashabiki ja Weru FM na Weru TV gukenanira na tangazaji ba kambuni eje kiaria bisa wa kambuni ya Safaricom Evelyn Loina na ugete ntumirira bokari nayo kere musafara Jonarua mbere ne kuthomithia kariba menyere akora baraba kuye na njera ya thimo bake barombo keja kuona na mbere na ntumiri wikarita chia kora kirio batiko thithia ne gutuma na mbeu kere 3 itoka na cia wingi mno na kumenyethia atumiri ba Safaricom mantu jara jonda ba experience baina ground ya wamba kada itukuitana kintu kitwa jiulize ira there's a lot of conmen kana antu ba kuira antu nande thai in case of any messages ibo tomero achia mam na yetwe kana usitume kwa hii namba, tume kwa ile ingine na report number una 333 yani 333 that oka report number ya conmen orokine ba ukare na thimo cha Safaricom iyane cha mareja ndigoro buru na cha kwethro kere akaora are mwe kwethagire kere wa chiringi 31 na inge kere wa chiringi 41 ntuko retrete thimo cha Safaricom cheto walipa mdogo mdogo hii tunatiota korea chiringi 31 daily wena chiringi magana za kuja 5 no kuomba wichone la thimo yetu smart nyon smarter una wera chiringi 31 daily on behalf of that so ina ingewe to nyon ultra una wera chiringi 41 kana chiringi 41 every day na deposit chiringi ngiri unge koringana bisaro ina ne ate bare no bisi nyinge matore ne cha customer care na kotira simate jabao bedera bakeja tauni na motindo akenda bagatetheka na onduma cha kambuni eje tuna customer care tururita kwanziria gakoromone toka ya makutano toka reta nchero toka reta kenzae Kangeta Maua ndeza hii ene service wako ndcha Safaricom utende bonda bora kwenda tuna franchise shop kana yu customer services rato inatio biashara nkoro kine bainyere twe gutumira pochi la biashara ndiria bakole wambecha chiao kenda bakethra bekoria biashara chao na kinya gutumira mubango jwa tunukiwa pochi la biashara pochi la biashara hukumira hata good star 334 na kinto kewetu atunukiwa thai koringa thimo Safaricom chiringi 1 ndaika 1 how do you do that toringa star 444 kana 4 star 4 ithato ash okaigorera minute iro kwenda gutumira per day ke report rateto cia Weru weekend rea kwari etwa ni mutuge kare